jangmi ni phai hiniar ni Hamren rongsopi along kangthum Karne candidate MP je ai kathar aphan Socheng constituency lapen Hamren constituency Amri constituency lado an rat chetong pet pen kangthum Karne ajai mek padopon jai kathar aphan kangthum Karne pen alir alon chipirenti lapen labangso amai 20 number pothalangso LAC Bikrom hanse pen simai chiphem pupon aluhi man peng kido jai kathar IAS retired president APSLC lapen women wing youth wing lason se rong asar mate APSLC aphan ke koi arat to an ong dung pen chitong se mai RDGP pon Hamren pen Bikrom tok bi report News 18 before non cái chuyện này slogan là hàng thứ đẹp nào này cái chuyện này đẹp thì cái gì vậy APHC पे हाई नंग मा थोड़ पे नॉन APHC पे हाई नंग मा APHC पे हाई नंग मा APHC पे हाई नंग मा No domestic! No domestic! No domestic! No! Six schedule long live! Six schedule long live! Six schedule long live! Hamren long live! Hamren long live! Hamren hawar long litung dak PSLC tum la constitution ke thom ta litung la longri ke thom ni tum chitong lo la ke Socheng la pen Hamren la pen Amre ni tum la constituency ke thom ani tum chitong lo la si ni tum kini la dak chitong ta ke ni tum candidate jai sar phanalang likhan si ni tum ke kiteng lo pen ka kam lo kasi ni tum ke tini bangke pinang anar mu chitong lo sita ong pige kali lo sita ni tum ke biasang si tum ke tangka poisa ka ve ina ka potsi ni tum ke laga do ke bang ke tum da ai ik la pen akorte tum da do la kasi alang ni tum sita ni tum ning chi the la pen ra tum phan ing long a khe aphan ka pang tang ing long a khe ka pang tang ing long a long ri ke rai la pen ke la sakori do an kar bia tum phan ing long a rat tum phan pilap nang yi long lia pataan ing long arat tumhan pilap nang ji lapen ke development akam anta ing long arat tumhan si pilap nang ji lahelo ni tung claim dia bangke lapen la solong ing long arat ko long ni tung khilonjia ohomia tum bangdo ni tum la tumhan lang konfek po claim rapet lo lapen adivasi tum alang litum da adivasi dengan paharia hill tribes busi aprangment amen ke do pala tum yalla aman ke long tangapot halatum hatan itu claim rapet halatum mengi yelang rapet BJP tu kan triple engine kasi kecil kan langsung petan alihin kan itu triple engine alang litum ke backward engine apan lagi anu haki wung pon di aphn tu ki wung pon dia apan latum bangke athema engine ke triple kali abinong ke front and back ini ti ma ti laga ke doi dun ti seta triple pulote neli kama thala tum bange apa chobai lo lage backward athema pini himanto bisa sarma pulogadi nang tum phan ration card la pen ke urunodai nang pi verji pugadi nang pi verji tarmane nang tum phan nang papi duk verji po phan lo lage dase di mahasau pen ke ni tum long si wang pak lo di mahasau hala tu problem ison bangke kitin nai lo di mahasau non ke autonomous council avedat lo panchayat bi ko pangha dake la si panchayat la BJP tum si panchayat hadaki bi pon la pe hadak bi det lo te non ta jong si ilitum by chance hai dun unidet ko son te hadi ilitum da karbiang long da panchayat wan pon ke nang bi po council avedat po la si hala di mahasau tu bangke non ke BJP pan ka